Nou zwenn ankor enn fwa pour bann aktyalite spor. Mon swet ou labyenveni. Bon nouvel pour Sesel ek Federasyon Foutbol Sesel, la ki lekip nasyonal foutbol fanm pou aprezan annan en klasman kot foutbol i konsernen lo kote FIFA. Lekip nasyonal fanm i an se moman Singapour, kot zot pe fer ankor bann match amikal trwa nasyon, sa fwa si avek Singapour li menm ek Papouazi Nouvel Gine. Yer dan zot premye match amikal kont Singapour, Sesel ti annan tou rezon selebre, malgre zot ti perdi 6 lo 2, akoz sete sa match li menm ki ti pou fer zot ganny zot klasman. Alor zot ti zwe ek lafyerte. Le de gol Sesel ti ganny mete par Digwa Natasha Bibi, premye dan 31yenm minit sa rankont, e zoli gol dan 70yenm minit ki ti donn zot tou rezon pour zot selebre. Singapour li, 135yenm lo klasman, Sesel pou byento konnen kote i debout. Zot prosen match i Vandredi kont Papouazi Nouvel Gine, ki klase 49yenm plito, match ki ekspekte en pti pe pli dir. Me pour lantrener lekip Sesel, Angeline Chua, in eksprim son lakontantman akoz in dir ki son bann zwer in al zwe foutbol. The players came out very strong because they know that it's their ranking game. And then now, with this game finished, we are ranked. That's why we are celebrating. Yep. What were you most pleased with from your girls? I think I'm most pleased is that they came out to play football. You know, we are not defending. We are trying to play, try to form our playing style, and then they try to do it today. E dan foutbol isi Sesel, aksyon ki ti pe deroule Stad Linite ozordi dan kad Championship, Bel Ombre ek Beau Vallon i kit lo draw 1 lo 1. Match ant Glacis e Au Cap i ankor pe zwe la aler aktyel. E demen pou annan rankont Premier League pour bann lekip Mahé, La Bosco pou zwe kont Foresters, match pou zwe Stad Linite apartir 5h30 diswar. Minis responsab pour Lazenes e Spor, Marie-Céline Zialor, in dir ki nenport atlet ki fer en performans remarkab e retourn Sesel avek en meday lor dan bann spor ki Sesel i rekonnet, tel ki Zwe Olenpik, Zwe Commonwealth, Zwe Lafrankofoni, osi byen ki Zwe de Zil, i touzour en lafyerte pour tou Seselwa e zot merit ganny rekonpanse. I ti dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Pour kestyon sorti kot manm elekte Rivière Anglaise, Onorab Andy Labonte, ti anvi demann avek Minis Marie-Céline Zialor si okenn atlet ki pran par dan en konpetisyon enternasyonal e zot retourn Sesel avek en meday lor. I ganny en meday lor e fer paviyon Sesel mont pli o, i ganny rekonpanse finansyerman konman en tokenn lankourazman lo son retour Sesel. Minis Zialor ti dir ki wi, i kler ki atlet ki al konpetisyon enternasyonal zot toultan montre bann bon performans e san dout par ler zot anmenn rezilta ki vreman eksitan e vreman enportan pour Sesel, me fodre ki dan sa konpetisyon i bann mazer e zot ganny rekonpanse. Sa bann konpetisyon i tel ki bann rankont Olenpik, Zwe Commonwealth, Zwe de la Frankofoni, osi byen ki Zwe de Zil. Larepons i senp, wi. Me selman, sa i aplik zis bann konpetisyon mazer, tel ki Zwe Olenpik, Zwe Commonwealth, Zwe de Zil, e bann konpetisyon ki gouvernman ki anvoy nou bann atlet, savedir i al lo non pour reprezant Sesel. Pour le moman, mwayen pa permet pour enkli okenn rezilta kalifikasyon ouswa bann konpetisyon ki klib, lasosyasyon, federasyon sportif i anvoy atlet. Eski ou annan lenformasyon si sa bann konpetisyon, sa bann dimoun ki organiz sa bann konpetisyon aletranze, zot rekonpans sa atlet lo kote finansyer? Bann konpetisyon mazer in fini prononse, mon dir pour le moman. Akoz nou tou nou konnen nou pas dan sitiasyon la kot ki mannyer bidze i ete, e nou napa bidze pour rekonpans diferan konpetisyon. E i annan en kantite konpetisyon ki ganny fer, kantite, diferan nivo, e nou bezwen regard dapre nou mwayen. Konsernan sa bann lenformasyon lo sa bann konpetisyon ki ganny organize aletranze, wi, akoz sak fwa, par egzanp, en group atlet oubyen federasyon, zot ganny lenvitasyon Vandredi pour ale lot semenn, nou al rode nou, akoz ozordi lenformasyon i lib, i kler. E i annan, letan i sorti premye sa konpetisyon, i annan zot ganny meday lor oubyen, par egzanp, zot devret gannyen, me pa tou sa bann konpetisyon ki annan, ki vin avek en rekonpans moneter. Sel bann konpetisyon ki nou, ofisyelman, nou rekonnet, se sa bann ki pei, zot al reprezant pei. Akoz sinon, nou pou war nou avek en kantite konpetisyon. E touzour dan Lasanble Nasyonal bomaten, manm elekte pour Plaisance, Onorab Richard Labrosse, ti anvi konnen ki bann dernyen devlopman i annan lo serten fasilite sportif, tel ki Stad Linite, Fitness Trail, Palais des Sports, Victoria Gym e basen naze Roche Caiman. Minis Zialor, osi byen ki CEO NSC Jean Larue, in dir ki serten travay in fini e lezot pe kontinyen. Nou en kontrandi lo leta bann fasilite sportif dan pei ozordi, an partikilyerman Stad Linite, Fitness Trail Roche Caiman, Palais des Sports, Victoria Gym, basen naze Roche Caiman. Eski sa bann fasilite pe ganny servi e eski i annan plan pour fer renovasyon lo zot? Victoria Gym in fini fer renovasyon lo la, pe ganny servi. Palais des Sports in fini ganny en kontrakter, kontrakter pe konmans travay. Pour basen naze, i lo staz kot sa travay i kot procurement pour deside lekel ki pou ganny sa kontra. Stad Linite, tre malere ki nou pa pe kapab zwe okenn match enternasyonal ladan an se moman. Dernyen match ki nou ti zwe lo sa laplenn ti le 13 Oktob, Mr Speaker, 2019. E nou ape travay tre pros avek Federasyon Foutbol pour rearanz li lo standar ki FIFA i demande, e li osi sa bann louvraz i dan staz procurement. Sa bann fasilite, wi, pe ganny servi. Parey nou'n vwar tou resaman, letan COVID and restriction ganny tire, tou fasilite NSC, gouvernman, pe ganny servi e, anfet, i telman pe ganny servi ki nou pe ganny presyon, par egzanp, pour donn plis lespas akoz tou dimoun i devin fer aktivite sportif. So, la nou deza pe ganny en problenm pour fer progranm, lekel, ki ler, etsetera. E an plis, me renovasyon i kontinyen, i annan en konmansman, i kontinyen akoz i annan landrwa nou bezwen penn, i annan landrwa nou bezwen fer sir pour dir tou bann lezot fasilite i o standar. E apre nou bezwen servi osi bann norm enternasyonal, par egzanp, dan ka Federasyon Foutbol, pour upgrade, pour met li lo staz ki FIFA pe demande. Me selman sa i en travay ki nou'n konmanse. Pour Palais des Sports, ozordi, mon'n fini ganny the scope of work, e kontrakter in fini mont lo site, in konmans fer premye travay. Dezyenm travay ki pe fer, se fer vini sa bann roofing sheet. So sa deza i an mars. Fitness Trail, son kontrakter in fini ganny, pe pas kot procurement, e kontrakter anytime la, son proze mon ava sinyen, i ava konmanse. E menm zafer pour basen naze, Minis in eksplike, e Palais des Sports, non, Victoria Gym, Federasyon Basketball in deza met zot progranm e zot pe al demare tre byento. Parey nou pe dir, renovasyon i kontinyen li lo en daily basis. Par egzanp, bann fasilite dan bann distrik, nou team maintenance i pase, zot fer sir pour dir ozordi zot netwaye, zot koup aye, zot met tou laplenn lo nivo, apre zot bouze, sa pour distrik. Me bann travay dan bann fasilite mazer, sa akoz i pli gro, then nou bezwen fer prosedir, al kot procurement, tender louvraz, etsetera. E parey mon pe dir ou la, ozordi nou'n fini ganny kontrakter ki'n konmans lo Palais des Sports, basen naze osi, i annan son dimoun ki'n konmans ganny lekipman pour konmans fer. So, i annan bann renovasyon ki'n deza konmanse. So, si ou pe demande kan ki dernyen fwa, se, mon kapab dir, de trwa semenn pase, par egzanp, lo Palais des Sports nou'n konmanse. Pandan nouvo liniform pour bann zwer netball, e sa in vin dan kad donasyon sorti kot Komite SOGA, Federasyon Volleyball in osi benefisye avek net, scoreboard, osi byen ki boul, e Prezidan SOGA, Antonio Gopal, in dir ki sa bann fasilite i merit ganny byen servi dan benefis osi byen ki devlopman bann atlet. Sete dan prezans manm Komite SOGA kot Olympic House ki Prezidan SOGA, Antonio Gopal, ti remet bann lekipman netball avek Chairman lasosyasyon, Deroty Isidore. Dan sa donasyon netball, i annan bann nouvo liniform, osi byen ki bann diferan pozisyon ki en zwer netball i zwe ladan. Chairman Isidore i annan gran remersiman anver sa donasyon ki san dout pou anmenn plis benefis e plis lentere anver netball. Nou le dir en gran mersi Komite SOGA pour sa grant ki nou gannyen, pour nou kapab fer vini en pe lekipman. Parey ozordi zot war nou ganny en pe uniform ki i fer premye fwa ki nou ganny en pe uniform. Lannen pase nou ti ganny en pe boul avek en pe adjustable post. So mon krwar nou pou make good use of it. E mon krwar bann zenn fiy ki pe ekoute, ki pe war, parey zot war i annan bann zoli, zoli rob. So mon krwar i atrakte bann zenn fiy pour zot kapab join netball. Mersi bokou. Mersi bokou SOGA. Thank you so much. Pour Federasyon Volleyball, ti atraver son chairman Ronald Wong ki Prezidan SOGA Antonio Copal la ti remet net, scoreboard osi byen ki boul. E Chairman Wong in dekrir sa konman en lot led anver devlopman volleyball. Bann lekipman, sirtou sa lannen kot en boul volleyball ofisyel pour match in ariv nou preski 2200 roupi. Be atraver en dalon nou kapab ganny li pour 1800 roupi. E sa 3700 dolar in vreman asiste nou en kantite. Sanmenm sa mon ti a kontan dir en gran mersi ankor, akoz nou fon in fini vid. I annan 3 an nou pa ganny okenn grant avek gouvernman, apard ki enn de pti lasistans letan nou fer games. E mon ti a kontan, lo non mon federasyon, dir zot ankor en gran mersi. E osi, letan zot ganny sans pour diskite avek komite enternasyonal, montre zot pour dir Sesel i izole avek lezot landrwa, e zeografi nou plas i fer li en pe difisil pour nou run nou sports. Alor, si nou kapab at least ed zot mont en pe proze pour zot demann nou, pour nou demann zot en pe plis lasistans. Ankor enn fwa, mersi bokou. Pour komite SOGA, bann donasyon anver federasyon ek lasosyasyon i touzour merit ganny byen servi par bann atlet ki pou kontinyen anmenn plis devlopman dan sa sport. E ankor enn fwa, i en gran plezir pour nou asiste kan mannyer nou larzan i permet. E parey zot konnen, sa bann lekipman in aste avek alokasyon ki nou gannyen avek Solidarite Olenpik, ki sa i partaz egalman avek bann federasyon ek asosyasyon. E nou konnen ki zot pou servi sa byen. E nou sezi lokazyon pour remersi zot pour devlopman spor dan pei. Parski nou, lo nou kote, nou la, nou zer bann fon e nou asiste bann sport. E se zot ki fer sport marse dan pei. E kontinyen dan bon travay. Mersi pour gard randevou.